2015 aningkan abang artemo abang asonlo je, halaso aningkan nanglitum ta chini holo chikli Nepal along chikli kethe abang pen. Halaso aningkan chikli kethe abang, halaso aningkan abang nelitum angsong do so ta. Te bha ke me pen ajok, laso nelitum aphan thangthe pen nelitum hem nangchili thuroklo. Laso aphi ako 2016 abang ke la bang 11 pen bang throk lo, laso bang throk pen nelitum dak banghini Karbi atum ledunlo. Anke ho aphu chong tame nangkok. Te nelitum aphan abang ke hala nelitum aphrang 2013 aningkan Assam, kardom, Hamren Press atum aphan lapen dak itum West Karbi Anglong havar arat atum aphan, neli men ke Khorsing Terang, anke neli Diphu, neli hem ke, laso aphi pini dak Khorsing Terang, alangli, alang kachingvoi, laso ningkan 71 kechok arni nangchetongdun dak District Council Branch Office pen kebipon laso program nangchetongdun laso ahut neli tame as a adon ba porial hisap ba family hisap nangchetonglo. Lasi ning aronglo lapen neli jongjong halai phu keklem tekang akam asonsi neli ta mathai bomlo. Lasi non het jong 2016 aningkan neli Assam State pen Mount Everest 19 May arlok karlokdun pen chepachundun unchitlo. Lasi laso kepachundun angthek apotsi neliphan Assam Sorkar pen tame Assam Gaurav Award, Assam along award kethenei award tame neliphan nangpiponlo. Laso aphi, laso angthek theklongsi ilitum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang sir, ilitum CEM tame neliphan inghoi Taxation Department along neliphan inspector post along nangpekponlo. Lasi ning aronglo keklem dam chepaduk apot pini arni arnam tame tovar nangpaklanglo, lason thakthak si CEM sir tame bang neliphan pu kereng amasai pen lapu ako itum methang arat aphan ove kimi aphan kejapon thuning laso ove atum aphan kaprek kaprek tovar dolang pu lasi neli ta isi example lo. Lasi un-an ke emethang Karbi Anglong tourism ahin kapachingthur aphan bor-i ponbompo. Lasi chuhet ta neli July chiklo Umlamphera havar juidamlo. Lasi pu West Karbi Anglong ke scope thepiklang. Lasi dak ilitum bahera pen mesen mesen trainer vanlote laso tourism nathu, lang kevek pen chenglok, telong kevek pen chenglok, paragliding pen chenglok, asun asin cycle kevek pen chenglok, dak avar sai dopiklang. Lasi council abang ke bang just tovar nangpaklangpo tame dak charipon kelangpon ke dak itum local youth atum aphan kacharap kachito kakenangsot. Lasi emethang le avar sai bidi long unthek ne unthek pulote kereng avar sai dak masi do. Neli ahin pen neli ning aklong pen neli ning chethe pensi neli laso atovar neli theklonglo. Lasi aru dak isi pachuhetlang social media along theklonglo, itum akorte inut paragliding klemlo. Tame dak Karbi Anglong ke 2004 aningkan si already Jotson Bey sir kedo ahutsi Khanduli along laso apot ke trial tanglo. Sitame lata isi example lo, ta non ako laso apot rui thulilo, lasi dak angthek mepik, lasi neli kachiningri abang ke Karbi Anglong East West pu alam avelo, lasi lahai adventure sports along nanglitum vangnon, nelitum thek an tovar nangjaponji, nelitum penang an jirpo jirpi tame dak angthek kemesi itum kelong, lasi halaso ateng pen charli seroi nangpo, chethan seroi nangpo te kereng avar sai lapu adventure ahin tame itum laso West Karbi Anglong ahin paphrang pon aphan avar sai mepik ingke mo pen het tame Taro sir tame ningjelo je dak industry pu, industry tame dak belek belek avar sai industry avar sai dak do, lasi halaso along pacherapdunsi itum lapu tourism industry tame itum keklem pon thekji aphan itum cherap chetu nangji. Lasi neli pining pen neli mane seme abang dengde seme neli bahera abang ke pakom ke kejoi oge kali, dak tangka maha thepik. Lasi bahai bha ta nangkok, lasi netum ahutsi inut inut along akhorcha abang lakh 25 bak nangkok. Ta netum aphan abang ke hala nelitum aphrang 2013 aningkan Assam pen banghini hala North East atim along kedun, Tarun pen, Tarun Saikia pen Manish Deka atum alangtum kedun ajoine pen halaso aningkan abangsi ako Assam asor atum abangsi amethang jongjang chepaduk masi non phoi ke netum state pensi padampo masi laso ahutsi netum 2015 aningkan netum aphan nangingvailo, nangingvai pen bang 11 pen bang throk aphan ako ingvai pot thulo. 2015 aningkan abang atemo abang asonlo je, halaso aningkan nanglitum ta chini holo chikli Nepal along chikli the abang. Halaso aningkan chikli the abang, halaso aningkan abang nelitum angsong do so ta. Te bha ke me pen ajok, laso nelitum aphan thangthe pen nelitum hem nangchili thuroklo. Laso aphi ako 2016 abang ke la bang kre-isi pen bang throk avelo. Laso bang throk pen nelitum dak banghini Karbi atum ledunlo. Anke ho aphu chong tame nelitum banghini lo Karbi neli. Ke Karbi Anglong pen neli Karbi inutlo, anke aputhoi Guwahati pen Gorsuk ahin pen ke, Kamrup district pen ke Teron sanglo, Henry David Teron, alanglitum, itum Karbi banghini ke hala aphu chong itum keng pa, anke chibidun longlo. Anke isi aro kimi nelitum Karbi Purkimo hala Robiram Ingti pu nelitum aphrang former general secretary alangli isi la bongkrok ason lo photo neliphan nanglo, laso photo abang neli aphu chong ke poho itum tekang long-iklo. Lalo. Anke non ove kimi aphan ke lapulo je Mount Everest dunvek nangji pupe sitame Mount Everest kedunji aphan kopi pima kachesik nangji laso bostu abang kenangsot je inglong arlo dunvek nangji pupe sitame laso training enlo pote nanglitum nangthin thepo, botar bokan pen tame nanglitum chechak unpo, anke kesung kesung atovar kepo tame nangtum ining chepathe pon unpo. Laso alam lasi la adventure isi kenangsot abang le number one abang ke la itum activities ok apran abang tame po. Laso aphi monit kachingki thek sen monit chingki thekpo. Alangli discipline dopo, time pen arpo po, time pen chopo laso apotsi lasi. Lake hadak an pali nangji pupe, dak nelitum ta ningkan isi pen nelitum training pipi. Lasi itum aningkan abang neli ning dodedetlo, nelitum aphrang Hamren tame nelitum jothom nelitum dak nangdolo, nelitum klem dak klemlo. Dak nelitum bor-i ta bor-i ponbom. Lasi non nanglitum a through pensi mane neli choningri je dak Hamren det kali, dak West Karbi Anglong ahavar ove kimi ejang atum mame jodi laso adventure activities klemtung ba charlingtung pu nelitum nangpateboknon, nelitum nanglitum aphan kaiketa nang-arjapdunji. Lasi un-an pote cherap cheto nanglitum thek-an nelitum along neli jongjang penang nelitum hormu ta non longlo. Lasi so training aphan nelitum ke ining si koi chulo osomar abang madet jing ke non nelitum ove kimi atum abang kachepaduk ang-i chepabuprup laso abostu abang madet. Lasi bang aso atum ke pini charlidet atum along bang aso atum charlidunpiklo, atum non pini arni sakori police along kelong atum ta dopiklo. Lapen kaprek kaprek abang sai ta kelonglo non Hekjon Ronghang oso lake dak Hojai district oso Ronghang oso lake non hala Darjeeling HMI la nelitum la inglong karlo a school he. Hadak si non alang ke teacher hisap along klem bomlo. Ingan along nam ta non thomkep abang ke achiklo mang ta longlo la. Lasi la-an lo itum a-osomar atum ke tame itum a-ove atum abang laso ali abang chon thedet. Lasi non neli abang ke lapu lapu lang hamdelo si non itum Karbi atum ta keduk kelak dopikpo lasi non government school osomar aphansi neli bor-ipo, school neli judamji. Laso alamthe aphuthak thanji. Lasi lapen ta atovar do. Anke jodi laso mountaineering pen inglong akangtui 3000 meter aprangsong an arlo unlo pulote alanglitum aphan isi aso certificate cheponlo pote la defense along ke isi alatum 5 marks ke alatum aphan already plus longpo. La ke siang thek ta lulu si la army police unit pote laso si advantage ta dodo. Laso alam lo, lasi henyone hopta isi chiklo jon training ke-un atum aphan bela ke avarsai mepik ano alangtum mo ningphi mo ningthe tame jodi la le long sakori longle tame belek avarsai tame lahai alang tourist guide avarsai ta do, alang lapu-an trainer hisap ta do, anke lason kaprek kaprek non rong song pajui alangtum la village rong hai pajui hai pen ne paklang lahai a training ta ilitum pen nanglongpon-ikpo. Lasi dak Diphu an nelitum a level thanpo lapen mesen pote lake joi pen maha bachar te itum kedo di thana avarsai do. Lalo. Bor-iponpo, kardom. Sir, la nang Pu Khorsing alangli ke alanglitum abang ke penelo, Khorsing asarbura abang ke piso banghini si en pajale he. Hala Khorsing abang ke akleng aro lo, nelitum abang akibi aro neli, ne abang ke hala nephu atum abang ke korte telo. Korte telo, lasi laso nelitum abang ke lapu nelitum asarpi abang kaprek chelangpo, nelitum la aro abang ke nephu abang si Sarthe Lumding pe. Neke Sarthe Lumding pa su abang lo. Lasi hala iphu ahut pen masi lapu East West kachedam chevang chemesen ajoine pini arni tame jo neliphan bang arnema hirjume kelongsi pini dak tame nangchetong longlo. Aningkanvang ke kaiketa social media along theklong tame pining abang ining jekhang un-e si neli ta chetong lang Hamren ahavar tame kosonne iphu aphan bang karcho chupo si nanglang un-e si pini nangchetongdun iklo lasi. Chorolo dak council asor atum aphan tame chorolo, dak Hamren arat atum aphan chorolo, je nanglitum tengne pin pen nanglitum alangliphan phu aphan dengponbom lasi ansose kevangji lang ni tame lasonsi alangli pudet kali, Pu Khorsing det kali dak pini arni CEM sir pen alangtum a-team chepaduk pen ajoine pini an la Karbi Anglong district kevan atum an aphan pini ilitum ingthumponbomlo, archoponbomlo si latum aphan ansose, itum ansose aru muri dolang tahai mene lasi latum aphan tame itum chikimo dam tame nangji plus anke adon rap tame itum muri dam nangji. si kimi pajalo. Lahai tame isi angthek lo pajalo hai. Lasi itum chinghon alam lo. Sir, la kevang